Aap. Taamaalilluta aamma uagut Qeqertarsuarmiit piareerpugut. Immikkoortut aappaa ungasinngitsooralaannguakkut aallartissooq. Semifinalimi arsaanneq maani Qeqertarsuarmi Jens Salini arsaattarfiani ingerlanneqartoq, unammisuullutik Ilulissaninngaanniit Nagdlunguaq N-48 kiisalu Qeqertarsuarminngaanniit aaqqissuisuusut aammalu ukioq manna 80-inngortorsuullutik nalliuttorsiortut G-44 unammillugit. Massakkut tassa immikkoortuata arsaannerup siulliani 1-0-imik siuarpoq Nagdlunguaq straffemik isertitsilluni. Pissanganassaaq massakkut G-44 qanoq periuseqassanersoq tassa angerlarsimaffimmini soorunami finale angorusukkamiuk ilungersortariaqassaaq. Tassalu maanna arsaanneq aallartippoq. Isertoqarsimavoq tassa takusinnaavarput G-44 paarlaassimasut talerpiata tungaani kinguarsimasuni Danny Mølgaard isersimavoq. Massakkut siumut ingerlatsisoq. Anisimassooq. Lars Peter. Lars Peter Broberg. Nagdlunguami paarlaasoqarsimanerani malunnartoqarpasinngilaq. Suu, taamaappasinngilaq. Aamma normui sammileriarami normui ersigunnaramik. Suu. Kisianni tassa taamaappasinngilaq Nagdlunguaq taakkuullutik suli arsarput. Første halvleg assut naligiiffiuvoq assorujuk, periarfissaasinnaasoq tamaasa saassussiffigisaqattaarpasippaat, saassussiffiit ataasiunngitsoq. Lars Andersen. Ilaana ukua naligiinneroqaat siullerminngaanniit, ullumi arsartuninngaanniit naligiinnipilorujussuupput aamma uku holdit taamaattutoqaagamik ukiorpassuarni naligiittuugamik. Aap, suu. Imminnut arlaanut ajugaasarluni immaqa ataasinnguamik taamaallaat nikingassuteqartumik ukiorpanni. Eqqaamasakka naapertorlugit. Suu. Aputsiaq Andersen siumut. Niels Erimut, Niels Erik periarfissarsiorpoq iliminik tunissarsiorluni. Aputsiaq Andersen siumut, siumut tunniuteriaraa iluatsinngitsoorpaa. Lars Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Kingumulli iliminut tunniuppaa. Inutsiaq, Aputsiaq Gabrielsen. Kaali Lund. Tassa Danip immaqa pigisani herivallaarsimannginnamiuk iserpoq. Aap. Danny Mølgaard. Suu. Inutsitaq Broberg ilummut indkastissalluni. Siumut qutsiakkut. Lukkamut. Lukkap siumut niaqqumi ingerlateqqikkaa. Aputsiaq Olsenikkut Kaali Lund Mathiussenillu arsaq siulliuniuffigalugu pakkakkaat. Aputsiaq Olsen arsaq tiguaa. Ai, Kaali Lundilli arsaq tigoqqillugu. Nagdlunguaq. Siumut saassussivoq. Søren Christiansen, sakkortusaalaarsimammat ingerlaannaq Nagdlunguaq frisparki arsaq. Danny Mølgaard, arsamik timisuvoq. Niels Erik, kingumukanneq. Aputsiaq Andersen. Søren Christiansen, arsamik arsaartippoq. Aa, måli uniulaalaarlugit. Tassa Nagdlunguami maluginiarpara, Inutsiaq Davidsen illuatungaanut nuuttissimagaat. Aap. Talerpiata tungaanut saamianngittaqattaarnerusaraluarami. Aap, suu. Niklas Johansenilu inaminnik paarlaassimarpasipput. Suu. Suu. Immaqa aamma taamaalioqattaartarsimammat. Suu. Peter Berthelsen, qutsiakkut siumut. Lars-Erik Reimer siulliuffigivaa, suli G-44-mik paarsivoq. Angutsitaq siumut arpatassiigaluarpoq Lukas Svendsenimut, Nagdlunguarmiut siulliuffigivaat. Indkast, G-44-mut. Søren Christiansen, Angutsitaq. Qutsiakkut siumut. Qeqqanoorpaa. Niels Erik, arsaq paarsivoq suli. Saamimminik måleriarsinnaavoq, periarfissaqassanerput. Aputsiaq. Kisiannili Nagdlunguarmiut illersorluarpaat. Iluatsingajaviinnarpaa Niklas Johansen. Daniel Mølgaard. Ilummut indkastissalluni. Piareersarpoq. Qutsiakkut, Aputsiaq Olsen ussersoq takusinnaavaa soorluuna siumooratsiarpaa. Kisiannili iliminut tunisaqarani Mads Andersen. Arpatassiiniarnini iluatsinngitsoorpaa. Søren Christiansen. Periarfissarsiorpoq. Nagdlunguarmiut forsvari assut inissisimalluarput. Aputsiaq Andersen arsaq inissinniarlugu aqinaartooramiuk sakkortunaalaarlugu Nagdlunguarmiut tiguaat. Chris Johansen. Mik Aputsiaq Gabrielsen. Ilummut indkastissooq. Danny Mølgaard. Inissisimalluarpoq, arsaq anisippaa. Aputsiaq. Mads Andersen qutsiakkut siumut peerpaa. Aputsiaq Olsen niaqqumik Lukkamut, Lukka kingumut. Angutitaq Broberg. Qutsiakkut aasiit arpatassiivoq siumut. Niels Erikimut. Niels Erik suli arsaq paarivaa. Niels Erik. Saaffiup talerpiup tungaatigut qeqqanut. Aputsiaq Andersen. Mads Andersen. Danny Mølgaard. Niels Erik. Danny Mølgaard. Oj! Alas anneqqarami neriuppugut teqqissanngitsoq. Taanna frisparkiliorfik ulorianartumik inisseqqavoq. Carl Louis. Sungaartumik nittaavigineqarpasippoq. Aputsiaq Olsen saamimminik isertitseriarsinnaavoq aammali Angutitaq Broberg aamma tassaniitillugu arsaq aamma isertitseriarsinnaasarpoq. Soorlumi una ilimanarnerusoq. Aamma Aputsiaq talerpiata tungaanut illuarpoq. Målmandip assut arsartunik inissilluaqqinnaarpai. Assersaarisuni. Frispark. Angutitaq Broberg kingumukanneq. Uara. Nukkaminut Nuka Pia Brobergimut sanimut tunniukkaa måleriaraluarpoq arsartulli. Qiinnarlugit G-44 suli arsaq paarsivoq. Chris Johansen. Talerpiup tungiminnut siumut nuukkaluara iluatsinngilaq. Taakku Niklas Johansen issiavoq. Massakkut soorluuna anooraa sakkortusiallalaarpoq, tassuunngittuninngaluarpoq suli. Taamaalillutik Ilulissarmiut N-48 oqumilaalerpoq. Aap. G-44 anooraa assorlugu. Kangimuunut. Ilulissarmiut qimmuunut. Suu. Kangimuunuunuunut. G-44-miut aallaqqaataaniit indkastissapput, Niklas Johansen issialaarnikuugami, kisianni taakku tusialaarput suli. Taanna Mølgaard arsaq siulliuffigalugu anisippaa. Niklas Johansen soorluuna. Suu. Pitaarpaluppaluunngilaq, immaqa anisariaqalissagunartoq. Quttoqqani pateqqagamiuk immaqaana ujaluminik ajoqusilaartoq. Arsarluaqigami ajoqusequnanngikkaluaqaaq. Assut arsallaqqippoq sukkaqaluni. Ilumoorputit. Ukua arsartut ataatsimut qiviassagutsigit ualummut isinninngaanniit pitsassuupput isiginnaarlugit ilungersoqaat tamarmik tupinnanngitsumik. Suu. Periarfissaasinnaasut tamaat iluatsinniarsarisaqattaaraat tupinnanngilaq aamma naligeeqigamik. Uani suaarlanninnguarlu taanna immaqa kukkutaajallattoqalerput, isertitsinermut kinguneqariaqartarsinnaavoq. Niklas Johansen naagisarluni aliartorpoq. Paarlatsipporlu ingerlaannaq, iserpoq nummer 18. Tamassikkaluaq aana. IT-minuna Niklas. Aputsiaq Gabrielsen ilummut kasterpoq. Kari Markus Jensenip torrallallugu kimmiminik arpatassikkaluarpaa Anutsiaq. Kisianni G-44-miut anisimmassuk. Kast, G-44-mut, Nagdlunguamut. Broer Bernhardsen iserpoq. Aputsiaq Andersen qeqqanut, Aputsiaq Mads Andersen siumut, Aputsiaq Olsen siumut arpatassikkaluaraa. Søren Christian kinaanerpoq. Iluatsinngitsoorpoq. Morsbak. G-44-mut. Peter Berthelsen. Uku G-44 piniartuaarluni sassartillugu aallartippai. Nukannguakkulloriarlugu. Taavalu una Egede tinnguan puutsiartariga. Taavalu aamma Norsaq Ulrik. Markus. Brønlund isertitsivoq. Markusip saamiutungaanut. Mikki Brønlundimut kusanartorujummik inissittugut tunniukkaa. Mikki Brønlund naqqatigut isertippaa. Taamaasilluni Nagdlunguaq 2-0-imik siuarpoq. Tassa G-44 anguniassaanni massakkut allannguusariaqarpoq, ilungersornerusariaqalerpoq. Immaqalu atagu takoriartigu susoqartoq. Brønlundip, ja, kusanarissumik kisitsikkamiuk. Nallunnguaq maanna taarsiinialerpoq, anilerpoq nummer 41, aatsaat målertoq, iserlunilu nummer 6, Bruno Sandgren. Isertillariarlugu anivoq. Suu. Nicky Brønlund. Jack Olsen aallartippaa, Ilisiannguaq. Kaapia. Ilisiannguaq. Siumut qutsiakkut. Qeqqanoorpaa. Suli G-44 paarsivoq, Aputsiaq Andersen. Niels Erik. Siumut Aputsiaq Olsen. Saamiup tungaani. Talerpiup tungaani. Hej. Nallunnguup anisippaa. Indkast, Danny Mølgaard. Qanut. Jorni. Nallunnguup anisisimammagu. Mads Andersen ilummut. Saaffiup. Talerpiup tumiminnik. Qanorissoq. Ei. Ei. Aqutsitap. Aqutsitap måleriaraluarpoq kisianni kinguarsimasoq eqquinnarluni suli G-44 arsaq paarsivoq. Niels Erik. Motzbach. Kinguarsimasuminut. Kaali. Illuatungaanut, Laaffi. Siumut. Inutsiaq Davidsenimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Anivoq. Indkast, Danny Mølgaard. Ilisiannguamut. Nuka Pia. Siumut, Lukkamut. Tiaq Andersen. Talerpiup tungaanut tunniukkaluarpaa kisiannili anisiinnarlugu arsaq. Soorlu una Nukannguaq isernialersoq. Tassa Nukannguaq ulapparissuugami qularnanngilaq. Qeqqatungaani ulapitsigaassaarsinnaavoq. Inutsiaq Davidsen ilummut saassussigaluarnini iluatsinngitsuulaarpaa arsaq sakkortunaaramiuk. Tassa paarlagattuartuarput Inutsiakkut. Illuatungaanut peqqissimavoq. Suu. Aputsiaq Olsen paarlatsippoq, anivoq iserlunilu Nukannguaq Lukassen. Niels Erik siuarsimasunngorpoq, Nukannguaq Lukassen midtbane talerperleq. Ilisiannguaq. Siumut, Nukannguaq Lukassenimut, Nukannguaq Lukassen arsaq paarsivoq. kingumut Aputsiaq Andersen siumut, Niels Erikimut, Niels Erik. Kisiannili Leif, Leifi. Atuaalluarluni arsaq anisippaa. Niels Erik. Nallermaarmiut saassussineraluartut ilutsinngitsoorpaat. Indkast ilumut. Kisianni Mads Andersenimut. Taakku Lukka tunineqarpoq. Kisiannili Kaali Lund Mathiussen niaqquminik siulliuffigivaa. Paarlaasoqaqqilerpoq. Nagdlunguaminngaanniit. MG-44 piareersarput. Nummer 13. Anissooqaaq isissooq nummer 10. Niels Patrick Jensen. Markus Jensen anivoq. Taava Max nummer 13-iunnguatsiarpoq. Sallaleqaa Markus Jensen, nummer 13, aap. Florian Olsen iserpoq. Florian Olsen tassa Aputsiaq Olsenip ungasinngitsunnguakkut anisup ernera. Frispark, G-44-mut. Malunnartumik Nagdlunguarmiut aamma 2-0-imik siuaqqagamik illersortorujussuanngorpasilerpaat. Taamaappoq isippoq suu. Siumungaatsiaq. Målip saanut. Kisianni Nagdlunguarmiut siulliuffigivaat. Anisillugulu. Hjørne. G-44-mut. Taqquttiakkut målinappasuungasinneq. Aina! Atuallakkamiuk kinguarsimasuusa ilaa. Soorlu una. Søren Christiansen nipia. Suu. Kisianni anereersimannguatsiarmat iserteriaraa målspark. Gabriel Petersen. Eqqissiivilluni. Saamiutumiminnut. Nuann' Mikkelsen. Inutsiartaavisinnilu. Qeqqanut. Lars Erik Reimer. Kisianni arsaq iluatsinngilaa. Lars Erik Reimer. Sakkortusaarami. Sungaartumik nittaavigineqarpoq. Yellow card. Peter Berthelsen, kinguarsimasuminut, Nukaapia Broberg, siumut angajuminut, Angutitaq Broberg, Kaminut, Nukaapia Broberg. Qanoq tunniuteriikka iluatsinngitsoorpaa. Arpatasinneqartoq inissilluaraluarpaa kisianni målmand siuangaatsiarluni inissilluarpaa. G-44 paarsivoq. Nukanguaq Lukassen, Daniel Mølgaard. Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq Andersenimut tunniuteriikka iluatsinngilaa. Inutsiaq Davidsen. Ilummut. Periarfissarsiorpoq, siumut tuulaarpaa. Lars-Erik Reimerimut tunniuteriaraa iluatsinngitsoorpaa. Søren Christiansen, Lukas Svendsen. Lukas Svendsen, suli. Kingumukanneq. Angutitaq Broberg. Siumut. Nallunnguarmi anisippaat. Indkast. G-44-mut. Tassa minutsit 70-ilinnguliivissut suli Nallunnguarmiut N-48 siuaqqavoq 2-0-imik. Hjørne. Maasi Andersen. Ilummut qeqqanoorissaaq. Qutsiakkut. Niels Erik. Saamimminik. Isertitseriaraluarpoq kisianni suli. Nallunnguarmiut ingerlaannaq saassussipput. Kisianni forsvari G-44 inissisimalluarput. Nukaapia. Isuanut Niels Erik. Niels Erik. Arpatassippaa. Ulloriaq. Ulloriaq Olsen periarfissimut. Periarfissimut tunisinngajaavippoq. Indkast. G-44-mut. Tassa malunnartumik Nallunnguaq imminut illersorluarpoq massakkut. Aamma tupinnanngilaq. Frispark, Nallunnguamut. Aputsiaq Gabrielsen. Qutsiakkut siumut. Aamma angumeralugu. Torpa. Nallunnguaq Lukassen. Aputsiaq Andersen, siumeratsiaq, qeqqanut. Iluatsinneqanngitsoq Nallunnguarmiut arsaq paarivaa massakkut. Kaali Lund Mathiussen. Apuutungaatigut. Lars-Erik Reimer, arsaq paarsivoq. Kaali Lund Mathiussen, siumut. Lars Andersen, Lars Andersen, frispark. Max. Arsaq paarsisoq sakkortuliorsoq tusaarfigineqarami. Nallunnguamut frispark. Kaali Lund Mathiussen. Inutsiaq Davidsen-iunnguatsiarpoq. Arsaartippulli. Nukaapia. Angutitaq. Dani Mølgaard, talerpiup tungaani. Mads Andersen. Angutitaq. Lukas Svendsen, saamiata tungaatigut. Qeqqanut, Ulloriaq Olsen. Iluatsinngitsoorpaali arsaq. Inutsiaq Davidsenip arsaq siumut qeqqanut arpatassiigaluarnini iluatsinngilaa. Aputsiaq Andersen, samik paarsilluni, periarfissarsiorpoq, talerpiup tungaatigut Nukannguaq Lukassen. Suli, arsaq ingerlavoq. Qeqqanut. Ala, arsaq unitsinnerlulaarami, periarfissarujorujussuarmik tunisikkaluarpoq. Soorlu Søren Christianseniunnguatsiartoq. Nallunnguarmiut forsvarit tunioraaterusaarput. Målmandiminnut Gabriel Petersen. Laffi. Max siumut. Sakkortungaatsiartumik arpatissiivoq. Kisianni målmandi tuniinnarlugu. Mads Andersen. Saamiup tungaanut, Nukannguaq Lukassen. Siumut arpatassiivoq, Søren Christiansen, kisianni angumaanngitsoorlugu. Assorujussuaq Kaali Lund arsarluarpoq forsvarimi. Nallunnguup forsvaria. Siumut, Niels Erik Reimer. Kisiannili Nuka Piamik siulliuffigineqarpoq. Lars Høgh nuannerulaanngikkaluarpaa frisparkiusoq-unaramiuk kisianni tunngavikkamiuk. Lars Andersen, talerpiup tungaanut. Atuatsinngitsoorpaali. Nallunnguarmiut arsaq anisippaa. Paarlaasoqaqqilerpoq G-44-kkut Lukas Svendsen anivoq iserluni Qillaq Egede. Tassa minutsit massakkut 75 qaangiupput. Minutsit 15-iinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Nukannguaq Lukassenip saamiup tungaanut midtbanep inissippoq. Taamaalilluni Qillaq Egede midtbane talerperluni pilluni. Lars Erik Reimer periarfissarsiorput. Siumut. Talerpiup tungaanut arpatassiivoq. Broder Bernhardsen niunnguatsiarpoq. Aap. Mosbach. Peter Berthelsen. Nuka Pia Broberg. Angajuminut. Angutitaq Broberg. Siumut. Søren Christiansen, siumut, Nukannguaq Lukassen. Nukannguaq Lukassen kingumut, Nuka Pia. Suli periarfissarsiorput saamiup tungaani. Tunniunneqartarlu iluatsinngitsoorpaa. G-44 anfører Mads Andersen siuarsimasuminut ussersorpoq, N-48 kingullerpaavanut qaninnerussasoq. Mads Andersen niaqqumi siulliuvoq. Suli G-44 arsaq paarsipput, kisianni Nagdlunguup siulliuffigivaa. Carl Lewis. Aputsiaq Gabrielsen. Saamiup tungaatigut periarfissarsiorpoq. Kisiannili Danny Mølgaardimit arsaarneqarpoq. G-44 arsaq tiguaa siumut. Niels Erik. Niels Erik. Talerpiup tungaanut. Qillaq. Qillaq Egede. Kingumukanneq. Tunniuterikkit iluatsinngitsoorpaa. Maani G-44 målitaqqaanni nalavoq Aputsiaq Gabrielsen. Seeqquni pateqqavaa. Aa. Saassussinermini Danny Mølgaardimut aporami arsamik paggannerminni. Paarlatsinnissaanut ussersorput Jan Jensen. Oqqippasippallaanngilaq ualuartumik. Taa. Ja. Angutaani suli inuusuppaseqaaq. Ila. Lars Erik Gabrielsen. Immaqa isersinnaagaluarpoq. Alianaalaarsigaluarpoq immaqa. Neriuppugut ajoquserujussuanngitsoq. Akiuutinik anninniarpasippat. G-44 ukiorpassuarni siulittaasorsuaq Jens Mølgaard akiuserluni orniguppoq. Silarput suli qulisimavoq. Tappikanngaalaannguaq sakkukitsuaraannguamik siallerata minialaarpugut. Ajoqaaq, ajorpasippoq. Ikiuneqartariaqarpasippoq. Imatorsuaq sorpasoq sikkeqanngikkaluarpoq ilaa ajutuuvissortoqarpasinneranut. Aamma dommerilluunniit maluerpiarunannginnamiuk. Nummer 16-inik isissooq Nuka Amattanneq. Taanna nalulaarakku taasassuara Nuka A. Asuk. Naa. Tusarneq Amattanneq. Amattanneq. Tusarneq. Suu. Kalaallisut aqqi kinguliaalu ersarissiartorsorinarput tusarnersut. Ajoqaaq ajunnginniassasoq. Attaapparput. Isiginnaartoqangaatsiarpoq. Illuaqqullugu. Ailaa, taamaappoq. Kisianni taamaattoq kisianni aamma nikorfallutik nuannarinerusaramikku. Qula qutsinnerulaartut ima sapusiarsuarmut. Suu. Indkast, G-44. Ulloriaq Olsen, periarfissarsiornerani Nagdlunguup forsvariata anisimmagu. Jørni. Tassa Ulloriaq inissamik mikisunnguamik tunineqarsinnaassagaluaruni, qanoruna oqartarpa. Tunineqarsinnaassagaluaruni saamissuarminik sakkortoorujussuaruni saamissortuugami. Qutsiakkut målip napasua ungasinneq. Kisiannili arsaq anisiinnarlugu. Taanna Mølgaard niaqqumi isertitseriaraluarpoq. Målspark. Gabriel Petersen. 81 minutter ingerlareerput. 9 minutsiinnanngorput dommeri ilassutaa ilanngullugu. Immaqa minnerpaamik minut tallimat uanga naliliisinnaanera aallaavigalugu. Uninneq, uninnganeq ilaatigut. Uninneq ilaatigut sivisulaartaramik. Suu. Niels Patrick Jensen, arsaq siulliuffigaa, Mads Andersenip angumeeriaraluarlugu inuttaa. Carl Louis. Carl Louis. Frisparkiliorfigivaa. Frispark, Nagdlunguaq. Mads Andersen, sungaartumik nittaavigineqarpoq. Qutsiakkut siumut. Måleriaraluarporlu. Nagdlunguaminngaanniit nummer 6. G-44 assersuisui eqquinnarlugu, G-44 kisianni suli arsamik paarsivoq. Nagdlunguulli arsaq tigoqqippaa. Siumut arpatassinneqarpoq. Aputsiaq Davidsen kisianni linjevorterip utaqqinerarpaa. G-44 aallarteqqaarput. Siumut. Nukannguaq Lukassenimut Nallunnguarmiut forsvarertut siulliuffigivaa. Karl Louis kinguarsimasuminut Laaffi talerpimmut. Aamma kingumut. Kaali Lund Mathiussen. Kaaliasi immaqa aamma arsarluarnerpaatut uani toqqareqqiaannaavoq. Tassa ila inissisimalluaqattaarpoq assut assorujuk. Iluaqutivissuuvoq. Uani arsaq aallarneqarpoq frisparkiliorfigineqarluni. Nallunnguaq aallarteqqaarpaa. Kinguarsimasut tunioraaterusarput. Malunnarpoq kinguarsimasut tunioraaterusaarneri sivitsortut piffissaq kingulleq immaqa piffissami atorluaaniarsaralutik Nallunnguakkut. Tassami G-44 målerilaassagaluaruni qasukkarnavianngilaq. Uaniarsarissagamik taamaattumik illorsuartorujussuupput Nallunnguarmiut. Niels Patrick Jensen, arsaq anisiinnarpaa. G-44 indkast. Mads Andersenimut. Nukapia. Mads Andersen. Nukapia. Soorujorujussuaq qatanngutigiit Nukapia Brobergikkut Angutitaq Brobergilu allanngujaattumik arsarput. Taama. Imannak taallugu stabilimik arsarnerlorujunngillat. Arsarluarusaarput assut. Pitsikasiupput, ja. Suu. Nallunnguaq siumut periarfissarsiorpoq. Inutsiaq Davidsen arsaartippulli. Niels Erik arsamik paarsisoq kingumut. Mads Andersenimut. Niels Erik. Kingumut. Dani Mølgaard. Saamiup tungiminnut tunniunnerlukkaa. Nallunnguup siulliuffigivaa. Nallunnguaq saamiup tungimikkut saassussigaluarluni aamma Inutsiaq utaqqitallalaartoorpoq. Assorujussuaq sukkavoq. Sukkatigaluni immaqa anersaariarneq ataasinnguaq utaqqilaartaraluaruni. Aatsaat inuuttuarannguami aatsaat ilumut sukkatsissooq. Tassa uani G-44 pitsaalluinnartunik midtbaneqarnini annaagamiuk akisunaarpaa ajoqusermata. Taama oqartariaqarsorinarpoq. Pitsapiugami taakku ajoquseqqasut marluk. Taavalu aamma kinguarsimasui pitsavissui marluk aamma ajoquserlutik. Suu, ukua aamma isersimaqqaartut aamma takutitsilluaqaat assut. Ilaa, suu. Ilaanerusut ilungersoraat. Tupinnanngilaq nersugassarujussuupput. Aamma Nallunnguaq taama pitsassuuvoq. Søren Christiansen. Arsamik tigusisoq. Tunuatungaaniit. Ataatsikkut imminnut. Lars-Erik Gabrielsen. Lars-Erik Reimeri. Taavalu Søren Christiansen. Kisianni tamarmik nikueqqipput. Tamatumuunakkut Mads Andersen arsaq inissippaa, qanormigooq. Aana. Angutitaq Broberg. Mads Andersen siuarpoq. Måleriarsinnaavoq. Måleriarpoq. Målmandili nalaaginnarlugu. Talerpiup tungaanut. Arsaq tammissartinneqallattaalluni tamatumuunakkut tunioraanneqartoq. Anisinneqarpoq. Aamma taarsiisoqalerpoq. I-44-kkut. Isilerpoq Norsaq Ulrik, anivoq Søren Christiansen. Taamaasilluni inuusuttunnguit aamma semifinalernikuunngorput. Suu, oqaluttuassaqalerput. Danny Mølgaard, Lars Andersen, Danny Mølgaard. Siumut, qutsiakkut, arpatassiivoq. Suli. Lars Andersen, arsaq paarsivoq. Lars Andersen, kisiannili Nagdlunguarmiut peerpaat, hjørne. Mads Andersen. Nagdlunguarmiut siulliuffigivaat siumut. Sukkasoorujussuarmik saassussipput. Taamaasilluni massakkut minutsit 90 ingerlalereerput, dommerip ilassutai 6 minutter kisinngorput, 6 minutsimik ilaneqarpoq. Niels Erik arpatassinneqarpoq, kisianni Kaali Lund Mathiussen inissisimalluarpoq aasiit. Kaali saneqquteqqunngippoq. Niels Erik Reimer arpatassigaluarpoq kisianni iluatsinngitsumik. Qillaq Egede siumut, Ulloriaq Olsen. Lars Erik Reimer siumut. Talerpiup tungaanni arsamik paarserusaarput kingumut Kaali Lund Mathiussen. Norsaq kingumut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorani Nagdlunguarmiut kingumut ingerlaannaq saassussipput, arpatassiipput, qanormigooq? Naamik, utaqqivoq. Utaqqigaluarpoq kisianni arsaq tigumimmagu ingerlatiinnarneqarpoq. Nuka Pia. Niels Erikimut, Niels Erik. Saamimmik målereersinnaavoq kisianni måli uningaatsiarlugit. Ittoramiuk. Oqarami Nagdlunguarmiut. Aap. Tumuunakkut soorlu Nuka Piamik qanorneqarniarpoq arsaq. Suu. Nuka Pia, Broberg. Qeqqanoorussaaq. Qutsiakkut. Måli nappasuuvoq isinneq, kisianni tunisaqanngilaq. Niels Erik. Arsaq paarsivoq. Niels Erik, suli arsaq paarsivoq. Siumut. Manna nartorsiutiginagu tiguaa Gabriel Petersen. Gabriel Petersen. Isummerluppaa arsarlu alisiinnarlugu. Nukannguaq Lukassen, ilummut indkastissooq, Mads Andersenimut. Nuka Pia. Siumut, arpatassiivoq, Niels Erikimut. Ulloriaq målereerpoq, Ulloriaq målereerpoq. Målmandi inissisimalluarpoq. Savakkeriarpa. Suu. Sakkortuussuugami. Periarfissarujorujussuaq tassa kusanartumik isertitseriaraluarpoq kisianni aamma tassa målmandi inissisimalluarami Gabriel Petersen. Målersimagaluaruni minutsit kingulliit pissanganartorujussuussagaluarpoq. Suu. Lars Erik Reimer arpatassiivoq. Kisianni iluatsinngitsumik Mads Andersen. Nutsiaq Davidsen Lars Erik Reimerimut. Lars Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Kingumut Max. Carl Louis. Max. Lars Erik Reimer. Iluatsinngitsooraluara taamaattumik G-44-miut anisippaat. Tassa taanna naatsorsuutigissavarput, aqaguarfigiinnerpat silarsuaq atoruminissappat iluarmiorpassuit kimmukaartissasut. Tassa inuppassuarujussuit maannassapput aasiit. Suu. Lars Andersen, kingumut, Qillaq siumut, Angutitaq siumut, arpatassiigaluarpoq kisiannili Karl Louis toqqiinnarlugu. Mads Andersen. Ilumoorsortuartukasiugaluarpoq aasiit. Mads Andersen assut arsarluartorujugaluarpoq sukataarluni assut. Jaa. Taamaattoq akiatungaani. Jaa. Pisassaannginnami Kaali Lund Mathiussen. Suu. Kaali oqarnittut qaangeqqunngiippoq. Minutsi. Nukannguaq Lukassen tunineqarpoq kisianni siulliuffigivaa forsvarit. Nallunnguarmiut sparivaa. Lars Erik Reimer. Siumut. Iluatsinngilarli. Suli. Nutsiaq Davidsen. 1 minutsi. Minutsi kingulleq. Tassa Nallunnguup qulakkeeriartorusaarpaa finalernissani. 2-0-imik siuaqqavoq. Arsaq attorniu offside-issagunarpoq naamik ingerlavoq. Kingumulaaq. Uu, kusanartorujussuartoq qanoraluara Max. Inutsiaq Davidsenip måli uniuatsiarpaa måli saani. Qanorimmaqa. Nukannguaq Lukassen. Oi, illuatungaani. Tassa Niels Patrick Jensen sakkortusaarpoq. Pissartanngorniutivinnissaq aqaguagu ingerlanneqartussaq pissangalaartorujussuusussaavoq. Puljaminni B-67-ilu 1-1-ernikuugami kila. Suu. Tassa piffissaarititaasut massakkut qaangiuppoq, dommerilu massakkut aamma. Dommeri sikkarpoq, Nallunnguaq 2-0-imik ajugaavoq. Taamaasilluni Nallunnguaq B-67-imut finalimut unammisussanngorput. G-44-kkut IT-79-ilu 3-nngorniuttussanngorlutik. Nummer 5-inngorniuttussaapput UB-83, taavalu Upernavimmiit, taavalu SAK Sisimiuninngaanniit. Taakkua aallakaatinneqassanngillat. Taamaattoq 3-nngorniuttut G-44-kkut IT-79-ilu aallakaatissavagut aammalu finale B-67 Nuumminngaanniit N-48 Ilulissaninngaanniit. Finale. Ila. Naligiinnikuugamik assorujorujussuaq nipersorfiungaatsiartussaassooq. Aamma qeqqani arsarluaqigami Karl Louis. Tassa, ajunngilluinnarpoq, ajunngilluinnarpoq. Arpatsitsisaartussanut assersuisaqattaarami. Ilumoorsullaqqissuuvoq sukkallunilu, arsallaqqillunilu taamaattumik aamma pissusissamisoorluinnarpoq. Tassalu taamaalilluta ullumikkut semifinalit aallakaatinneqarneri naammassivagut arfininngorpat, 3-nngorniunnermi kiisalu pissartanngorniutivinninni takkuteqqissagut. Qujanaq ullumikkut. Qujanaq.